Hi ma'am. Ngasi Facebook ta hojik yang kanna kano tawriba ama ma'am na su share yang kanna tawrak pa ma ai na ju thekna je ma'am na ju thekna rang gadrai na khale ko ai di koi first ta luhong bagi isai sakpa ai di kaina sina birana ta isai sakpi oram dong male ai gi magi isai khu sakse khoi gi hoi gauragi ogira maitei murki ogira isai khu sakse am ong ta da bai tare habadi chatnabi loimba thugai bai tare Chanabi da khogi maitai gi lohong boy gera ka any kaino mada sakpa isai se machin chin yamna lemna saknai heba aduga magi saiba mowong dudi yam phajade hauji mathang hadi yam mathang adum haujiki isai sigi mowong sida yam laknai heba adu isai sakpi singna haitare ko deva karma chatpi ba hadi manto me ai da sangbi ba hadi ichi chen mayamna ke hani naw mayamna khogi chinglemba mawong da yamna tamjaningai oiba mawong da adi akhoina kaino to recording doraga outside ta pugi taraga di dugi photo yam phajadeba aduduna khogi mari leinaba singjina ju saiba isai sigi mawong ma to adagi ngasai gi kaino na babok na pesa tharak na bagi mawong doina toroga ekta yung phibam aina tajabada di ko phibam amdi kaire ba du yengbada akhoina ngasi bo manungda akhoi ju dum punsi tang khai ma chanjale hai tare hinga isi ko Sibok ta khogi ahalamana thaina sa ami bo kolami baje kanu khogi isai hanbina sakpa khopa machin yam chinji yam lemna saknai ba yam lemna phamba hai tare duga saknai hoji kangi je hekta phibam mamni tawri je yeng ba su nuaite adegi mu amana khogi makeup artist kanguna khogi costume je maitei gi costume sida kamain tawge habada ka jeng lei hapire ko aduga khogi atopa dharmagi chi laibak mai da bahurani na aduma hapsan ba syam toine thengnei haidi gauragi da budi hoi poloi shepa makeup ta di poloi shepa traditional costume da di khoi gi ngasagi bahurani hedo hoi bahurani hai mayang khoi gi lam atopa hindu gi ko moi gi luhong ba khongbong da khoi chum thengna jeyeba adu duga khoi meitei gi oina di madu khoi na thengna jade ba khoi gi halaman ge na takpiram ba du madu khoi na thengna jade aduma mayam katang haidi mari leinaba singna natraga mas isa isa ge artist kanguna khoigi makeup man kanguna degi costume tobiri ba mi singjina haidi adu khatang khoigi dharma amaga lamjam baje lamjan haningde kaigino haida khoigi moina torei bado hauji di Facebook to loi ubanina adu image to angang horeiba angang jingchina jumu si tongnaba oramale si chatnabi oramale nong copy toweba aduduna si su yam phajade aduga hoji aina hoji ki makeup kano ji artist di panjara roi magi makeup ta ngasagi phane mapana bagi makhada jamaki lolaga jamaki mathang haptharaga lolaga adum ju thagalakpa ujai adai mana seliba kholiba loim phajai loim bak tamjaningai ni tawbuda phanek tuda adi marang ma ubada aidi akhoi gi nataba poto amamuk thechan bado yam phajadana langbadong ui hoi hausikang yang gai na budi khangdaba na budi madu pangpha phajana sudum uramba yae ba dubu akhoi na sum origin do to haning bai tare akhoi gi hayeng akhoi na thamami ba image me amja akhoi gi shurul angang marol singchina chung loimba matok tam hodoi ba aduduna masigum basi ju khatang artist kangona khatang yengjin biyo haidi makeup man gango degi costume tobiri ba lohongba da tobiri ba khopiri ba simayam haidi sinaomi jingina adegi mu amana mu hauji class 3 gi angangi larikta what meaning hanbada wan thok haidi amamaga ama hanba matamda akhoi gi punima haiba lon se akhoi gi nateba punima haiba se akhoi gi maitei gi oina di thanil hai ko ado calendar dadi thanin naina ju i en na loi konna na loi shale aduga sengba lon dadi thanil laina el na loi gadabne ba ado karigumba calendar da chum dum thengna ba chawi thanil laina adagi kaigumba khara da ju thanin naina thengna ba yawe ba si ju hagi lairik ibiri ba writer ichini naw singna angang jingchina khoigi purnima tha mapung pha ba sumaina wat meaning ji halle ba aduduna si khatanga semdo haningi adi wahi singsi akhoina khraga ga si singji semdo umda taragadi akhoina sidai je semjilam taragadi akhoi takpa akhoi je akhoina he dui di du hai dong na tine nam akhoina takpa si akhoi school la smain tammi hanni akhoi hai adi angang du su adugi dumak chap manane idragadi mark phangoi dong ni na akhoi ju kaim hai bangam dreba tawboda bo akhoi ju hai ba punima hai ba lon si de akhoi gi nate
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟꯗꯤ ꯂꯩꯖꯩ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯉꯦꯕ ꯑꯉꯥꯡꯈꯩꯅꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟ ꯑꯉꯥꯡꯈꯩ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯌꯥꯝ ꯍꯪꯉꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯒꯦ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯛꯑꯦꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨꯗ ꯏꯔꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯣꯏꯁꯟꯗꯣ 1 ꯃꯥꯔꯛ ꯐꯪꯗꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯥ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯛꯇꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ 11 12 ꯀꯥꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯕꯨ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯏꯕ ꯊꯥꯅꯤꯜꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯣꯁꯦ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯉꯣꯏꯌꯦꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯪꯉꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯟꯅꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯁꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯌꯔ ꯇꯧꯖꯩꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯔ ꯈꯪꯕ ꯈꯔ ꯈꯇꯪ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯕ ꯈꯔꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯌꯔ ꯇꯧꯖꯕꯩ ꯋꯥꯔꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯔꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯈꯔ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯁꯦꯅ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯖ